bersyukur malam hari ini kita masih boleh setia mengikuti ibadah pekan penatalayanan kita di hari yang ketujuh. Sebelum kita memulai ibadah pekan penatalayanan yang ketujuh, mari bersama-sama kita bangkit, kita mau berseru nama Yesus, karena nama Yesus adalah menara yang kuat, kota benteng yang teguh, dan kita bisa mengalahkan musuh dengan nama Yesus. Mari kita bersama-sama mengangkat pujian dengan bertepuk tangan, bangkit, serukan nama Yesus. Sekarang kita akan memasuki saat teduh kita. Kita mau angkat pujian, melalui pujian kita, kita mau menaikkan syukur kita kepada Tuhan karena kita adalah orang-orang, umat-umat kesayangan-Nya. Sekalipun burung-burung di udara yang tidak bekerja, tapi Tuhan pelihara bunga bakung yang ada di ladang. Tuhan beri keindahan tanpa bekerja. Apalagi kita, orang-orang yang dikasihi Tuhan, yang disayangi, yang dicintai sama Tuhan. Pastilah hidup kita selalu dipimpin dan dipelihara oleh Tuhan. Kita mau naikkan syukur kita, kita angkat pujian saat bersyukur. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Mari saat ini kita renungkan betapa banyak sekali berkat Tuhan yang sudah Tuhan limpahkan bagi kita. Betapa bersyukurnya kita punya Allah yang selalu memelihara kehidupan kita. Mari sama-sama kita mau angkat pujian ini sekali lagi dari awal. Kita naikkan syukur kita kepada Tuhan. Betapa kita bersyukur menjadi anak-anak Allah yang selalu diberkati oleh Tuhan. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Perhatikanlah bunga bakung di ladang, Tuhan hiasi tanpa bekerja. Apalagi kita orang percaya, Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Perhatikan burung-burung di udara, Tuhan beri makan tanpa bekerja. Apalagi kita kesayangannya, Tuhan pelihara, Tuhan sediakan. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Shalom, senina ras turang. Tema umum Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2023 e me Gereja si Ernanam. Tema enda erkawiten ras sasaren pelayanan GBKP tahun 2023, e me jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Arah sasaren pelayanan GBKP tahun 2023 enda, nuate kerina min anggota GBKP e me KAKR, Permata, Moria, Mamre ras Saitun terlibat aktif i bas aktivitas gereja. Anggota GBKP jadi subjek i bas kegeluhen gereja. Sabap kerina anggota GBKP e me imam-imam raja si enggo idilo i bas gelap nari ku bas terang Dibata si lanai kelanglang ulina. Dikune anggota GBKP enggo muat bagin i bas aktivitas gereja, tentu enggo ka ernanam ia nandangi masyarakat si rulo. Sabap gereja labo pernah rukur ras erdahin guna dirina jine, ntah pe secara eksklusif, tapi pe guna masyarakat si rulo, inklusif. Gereja muat bagin lako pekena-kena kegeluhen masyarakat, gelah kinijuah-juahen Dibata nari banci inanami kerina jelma. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengganapenta gelah kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ermengkah ngataken bujur kami Tuhan, i bas jam berngi wari enda tetap denga igejapken kami pasu-pasuNdu maler ku kami sekalak-sekalak. Tuhan, i bas berngi wari enda kami enggo ersikap guna ngelakoken kebaktin Pekan Penatalayanen i bas wari pendungina, e me kap wari si pepituken enda. Tuhan, endesken kami kebaktin kami enda i bas pemenana nari, pertengahen seh ku pendungina pe Kam si masu-masusa, gelah kerina erdalan alu mehuli. Kam si masu-masu kami kerina si ertugas, baik pendeta, pertua diaken, peliturgi, song leader, organis, bage pe tim multimedia kami, gelahna kebaktin kami berngi enda erdalan alu mehuli ras erdalan bagi si ngena ateNdu. Terlebih khusus ipasu-pasuNdu kerina perpulungen Tuhan si lit i japa pe ringan i rumah masing-masing, gelahna kai pe kari Kata Dibata si ipeseh pendeta kami, banci ipakeken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Endesken kami kebaktin kami berngi enda ku bas tanNdu, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Haleluya. Amin. Perpulungen ipindo kami tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 6, si endeken bait sada ras si peempatken. Tuhanta si Dibata kin, si puji lambin Ia, apai kin Ia si uli, bage mbelin mulia, la ersibar kuasana ka, liasna pe enggo tetap, ku Ia la ernalem. Kam kap o Bapa tergelar, si mejur, si mekuah, diremba kap ras Kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pepituken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mada gereja, AnakNa Yesus Kristus si nelamatken gereja ras Kesah Si Badia si ngajari gereja. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe Kam nandangi kerina manusia, tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi. Sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Mari erpalasken invokasionta enda, Kata Dibata enda sipuji Ia alu rende arah Kitab Ende-enden 338, siendeken bait sada ras si peteluken. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujur kerkendu man bangku. Teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu Surga nari kugejap tiap wari, kepentaren berekenndu neken sura-surandu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu. Jenda aku, suruh aku neken kekelengenndu. Man bandu perpulungen, enggo banci kam kundul. Kemalemen ate kalak si matuhi undang-undang Tuhan enda sibelasken secara responsoria. Malem ate kalak si la megiken pedah kalak jahat. Si la ngusi perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau, anak erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus. Sangap ia i bas kerina pendahinna, jenari sipuji Tuhan Dibata, si mada kesangapen alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 424, siendeken bait sada ras si peduaken. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende para nabi, tetapi Ia si mperdiateken kita min kelengNa man banta la erkeri. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Jenari sibegiken pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru ras pengakun dosa. Ola kam rutang man ise pe seakatan rutang, sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sabap pedah, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate. Kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia asa ndigan pe labo ibahanna si jahat, dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Erpalasken Kata Dibata enda ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata enda. Bengket kita ku bas paksa tenang si benaken. Jenari marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah sekalak-sekalak. O Tuhan Dibata, Bapa kami si di Surga, ngaku kami maka kami kalak perdosa si papa. Bagi biri-biri si enggo lalar, megati kami ibabai kami saja. Lanai bagi sorandu, megati lanai ibahan kami bagi arusna. Janah rusur-rusur ibahan kami si la ngena atendu, tapi erkiteken perkuah atendu, maka labo atendu kami bene i bas dosa, tapi gelah jera dingen nggeluh. E me sura-surandu. Erkiteken Jesus Anak Biri-biri ni Dibata si enggo nasapken dosa doni, e maka reh kami mindo alu mengisngis, gelah ialemi Kam dosa kami, dingen ipegegehi Kam kami alu Kesah Si Badia. Amin. Jenari rende kita ngakuken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 376, siendeken bait 1 seh bait si peteluken. man bandu perpulungen, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta, tetap Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salahna, salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Masmur 32 ayat 1 seh 2, "Sangap kalak adi salahna enggo isasap, dosana enggo ialemi. Sangap manusia adi la itaktaki Jahwe dosana man bana, janah i bas ukurna pe la lit penipu." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku. Ipelimbaruindu geluhku gelah ernanam kempak temanku manusia. Amin. Meriah ukurta i bas pengalemi dosa si enggo ialoken i dur Dibata nari, e maka sipuji Ia alu rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 209, siendeken bait 4 ras bait si pelimaken. Erbage-bage pemere banta kerina enda, tujunta sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur bajine, o Kristen japa pe. Anak melala ringring pe, sada kula kepe. Kerina daten pemere dat pasu-pasu pe, mejingkat kerina min dage ndahiken dahin e. Meteruk ukur kerinalah em pedah Tuhan e. Em jadi man ikutenlah i bas kelengna e. Man bandu perpulungen enggo banci ka kam kundul. Jenari mari sibegiken Kata Dibata si jadi ogen man banta i bas berngi enda. Ibuat i bas Ester bindu 10 ayat 1 seh ayat si peteluken. Kata Dibata bagenda, Kemulian Ahasweros ras Mordekai. Raja Ahasweros netapken maka rayat si ringan i tepi lawit ras i deleng-deleng mereken upeti man bana. Kerina perbahanenna si mbelin ras mehantu, bage pe kuga turi-turinna maka iangkatna Mordekai jadi kalak si erpangkat meganjang. Isuratken i bas cataten sejarah raja-raja Persia ras Mede. Mordekai kalak Jahudi e, pangkatna ganjangen asa ise pe seakatan Raja Ahasweros. Kerina senina-seninana kalak Jahudi mehamat dingen erngena ate man Mordekai. Ia erdahin guna kiniulin bangsana, bage pe guna kesenangen kerina kesusuren bangsa e. Si barendam sehna, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari perpulungen si nikelengi Tuhan ras ertoto guna ngaloken kata Dibata, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam Tuhan. I bas pengkawali ras pengarak-ngarakNdu kami banci tetap mejuah-juah, sehat-sehat, ras tetap paguh megegeh lit pengarapen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Amin pe erbage-bage perbeben tantangen kegeluhen si ialaken kami, tapi Kam Tuhan sekawal kami. Bujur Bapa, berngi enda, berngi perpudina, berngi si perpudina, berngi si pepituken kami ngelakoken Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2023. Sepaksana kami ngaloken kataNdu, Tuhan, ngerenungken kataNdu. Mari Bapa pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu anak-anakNdu si ndengkekenca subuk si i bas gereja enda nari, bage pe i bas rumah masing-masing. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, ras aloken kami kataNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngelakoken Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si perpudina enda, wari si pepituken, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me surat Rasul Paulus man perpulungen i Kolose, janah gundari ipeseh man banta perpulungen Tuhan, ibuat i bas Kolose 4 ayat 7 seh 18. Ogeken kami man banta, bagenda isuratken. I teruh judul perikop kata pendungi. Gelah itehndu kuga percibalku, ituriken Tikikus me man bandu kerna aku. Seninanta Tikikus enda kalak tutus i bas dahin Tuhan. Kusuruh ia ndahi kam nuriken kerna percibal kami kerina, gelah meriah iakapndu. Ikut pe ras ia seninanta si erguna, ia i bas golongenndu nari janah ia kalak tutus. Kalak enda me nurikenca man bandu kerina si jadi i jenda. Seninanta Aristarkus, temanku i bas penjara, nehken salam man bandu, bage pe Markus bebere Barnabas. Enggo ibegindu berita kerna ia gelah ia ialo-alondu pagi asum ia reh. Josua pe si igelari Justus nehken mejuah-juah man bandu. Kalak enda ngenca teluna kalak Jahudi si enggo tek man Kristus si erdahin ras aku i bas Kinirajan Dibata. Mbelin kal penampatna man bangku. Mejuah-juah nina Epapras. Ia i bas golongenndu nari, janah ia enggo jadi si erdahin i bas dahin Kristus Jesus. Rusur kam itotokenna man Dibata alu tutus ate. Ipindokenna man Dibata gelah tetap ukurndu, erpemeteh kam, la monce-once kinitekenndu, bage pe gelah patuh kam i bas si ngena ate Dibata. Kuidah tutus kal atena erdahin man gunandu, bage pe man guna kalak si ringan i Laodikea ras i Hierapolis. Lukas, dokter si kelengi kita ras Demas, nehken mejuah-juah man bandu. Kataken mejuah-juah i bas kami nari man senina-seninanta si sada kiniteken si ringan i Laodikea. Bage pe man Nimpa ras perpulungen si erbahan kebaktin i rumahna. Kenca iogendu surat enda, usahakenlah maka i perpulungen Laodikea pe iogeken. Janah raduken si e ogeken pe surat si man perpulungen Laodikea si ikirimkenna pagi man bandu. Janah kataken man Arkipus, usahakenlah ndungisa dahin si ibereken man bandu i bas ndahiken dahin Tuhan. Alu tanku kusuratken kata pendungi enda, mejuah-juah i bas aku nari Paulus. Ola lupa maka aku sangana i bas penjara. Lias ate Dibata rembak ras kam gelah. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, arapen ras toto kami, kita kerina lit i bas mejuah-juah, sehat-sehat, tetap lit pengarapen. Sebab pengarapen e gegehta, ulunta ndalani kegeluhenta. Adi la lit pengarapen, e bagi mobil si lanai erbensin, mogok. Tapi tek kami kita Enggo belajar setia, 7 wari tiap berngi kita jumpa muji Tuhan. Erpala-pala kita guna ngantusi kata Dibata. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh me kita ku wari si perpudina. I bas kita ngelakoken Pekan Penatalayanen. La kal entabeh, adi gulen e la lit nanamna, ma bage ya. E maka gelah entabeh gulen e, gelah ernanam, lit nanamna, maka bas gulen e lit itamaken bumbu-bumbu ntah pe rempah-rempah. Ras latih kal siakap adi sangana enggo ntabeh nanamna gulen e, tiba-tiba ngadi kita, krak, terkarat kita kuning gersing, si galangna sada kambal-kambal tanti, ma bage. Atau tawa naring kita, adi siakap ndai jukut, kepeken lengkuasna, ma bage ya. Jadi gelah ernanam, banci ersada min bumbu-bumbu e, ras ukurenna pe seri lit standarna, labo lengkuas galangen asangken si deban bage, memang lengkuas biasana dikeprek, tapi lit nge ukurenna ma bage. Mungkin di pengalamenndu, ih, galang nari jukut e atendu. Buatndu, tamandu bas piringndu, karatndu, ya, kita meteh saja sakit dan sedakna ma bage. Ya, perpulungen kekelengen Tuhan, labo ka payo, ya. Adi kita nukur lomok-lomok, seh rumah, buen ka asam patikalana asangken jukutna, e nokoh gelarna. Jadi kerina lit aturenna, labo terjeng ernanam ngenca, tapi ada aturenna. Berngi enda, enda me si jadi tema umum Pekan Penatalayanenta, e me gereja si ernanam. Ise gereja e? Labo Ise gereja e? Labo gedungna, tapi kita, kalak si nggejapken keleng ate Tuhan, ya, si nggejapken uga Dibata enggo nebusi kita. Kita si tek man Jesus Kristus, si enggo tek ngaloken keselamaten i dur Dibata nari, emkap gereja e. Kita enda bangsa pilihen Tuhan. Kita ini imam-imam rajani si ipilih Tuhan guna kita mberitaken, cidahken perbahanen Dibata si mbelin. I bas Johanes 1 ayat 12 ikataken, "Tetapi semua orang yang menerima Yesus diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam nama Yesus." Gelah ernanam kehadiren gereja i babo doni enda, maka ipersingeti ras iajuk kita ngawan ni perpulungen selagi ada waktu. Guna kita muat bagin secara aktif i bas pelayanan i tengah-tengah gereja. I tengah-tengah gereja Tuhan, em sasaran pelayanan GBKP tahun 2023. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. I tengah-tengah gereja kita labo penonton perpulungen. I tengah-tengah gereja kita bukan pengamat. I tengah-tengah gereja kita bukan customer. I tengah-tengah gereja kita bukan sekalak kritikus. I tengah-tengah gereja kita imam-imam raja si erdahin serayan ras pelayan Tuhan. Erkiteken palasna kai? Keleng ate Tuhan. Kita ipersadaken i bas GBKP, labo terjeng kita kalak Karo. Kita disatukan dalam gereja GBKP erkiteken kita sada kiniteken. Sada penggejapen, ma bage bahanta nderbi, ya. Sehati sejiwa. Sada penggejapen. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, iarapken i bas renungenta enda icidahken, maka melayani Tuhan itu bukan seorang saja, bukan single fighter, tapi tim. Kita lihat bagaimana Paulus, petandakenna timna. Adi lang Paulus luar biasa, karisma dia melayani. Tapi la akapna e erkiteken ia saja. Ipetandakenna timna man perpulungen i Kolose, si pertama Tikikus. Ya, ula salah melaskenca labo Tikus ya, Tikikus. Si labo kalak Jahudi. Dalam bahasa Karo ikatakan seninanta, dalam bahasa Inggris itu beloved brother. Senina si nikelengi. Ras ikataken ia kalak tutus i bas dahin Tuhan. Rikutken si erguna, dalam bahasa Indonesia Onesimus, budak Filemon yang lari dari Filemon, ketemu Paulus, lalu dibebaskan dia, tidak lagi jadi budak. E tim pelayananna Paulus. Radu ras Tikikus isuruhna ku perpulungen Kolose. Guna nuriken uga kecibal Paulus ras teman-temanna Aristarkus, Markus ras Josua si sangana i bas tutupen, si sangana i bas penjara. Kecibal enda perlu ituriken man perpulungen Kolose, gelah ula surut semangat perpulungen Kolose. Sebab Paulus ras Aristarkus, Markus ras Josua itangkap erkiteken kinitekenna man Tuhan. Isuruh Paulus Tikikus ras erguna. Gelah jemaat i Kolose tetap semangat. Aristarkus, Markus ras Josua, kalak Jahudi si mbelin kal penampatna man Paulus. Ndai ikataken Tikikus kalak si tutus i bas dahin Tuhan, si erguna kalak si tutus i bas dahin Tuhan. Aristarkus, Markus ras Josua mbelin kal penampatna man Paulus. Ia nggit meritaken Berita Si Meriah, anem gia arus ngenanami kiniseran. Lalu berikutna Epapras, ia labo kalak Jahudi. Kenapa itu perlu ditekankan? Karena kita tahu betapa dulu awalnya Paulus sangat tidak menyukai orang-orang yang ikut Tuhan. Tapi tim Paulus sekarang dari orang yang bukan Jahudi, dari Jahudi. Bas kalak Jahudi ersada ras si la Jahudi e berat kal. Kita bisa lihat pengalaman Petrus ketika disuruh Tuhan ke rumah Kornelius. Ya, di 1 Korintus 10. Berat kal kuakap ndedehna rumah Kornelius e, tapi Dibata enggo ncidahken, i lebe-lebe Dibata kerina seri. Budak Onesimus itu tim pelayanan Paulus. Epapras labo kalak Jahudi, tapi ikataken, tutus kal ia notoken kam. Gelah tetap ukur perpulungen, erpemeteh, la monce-once kinitekenna, bage pe gelah patuh perpulungen i bas si ngena ate Dibata. Lit si ndukung perpulungen i Kolose. Ras Lukas ras Demas, Lukas sekalak dokter. Lukas jenda em si nuratken Injil Lukas ras kitab Perbahanen Rasul-rasul. Enggo endeskenna dirina ngelai Tuhan. Ras lit ka si gelarna Nimpa, si mereken rumahna ingan perpulungen guna ersembah. Jadi kita bisa lihat dalam pelayanan itu, walaupun Paulus punya kekuatan, kemampuan, karisma, tapi dia butuh orang-orang. Dan dia tidak merendahkan orang-orang tersebut, tapi dikatakannya beloved brother. Seninanta si nikelengi Tuhan. E maka mari perpulungen. Mari muat bagin kita i bas pelayanan Tuhan. Sada tim kap pelayanan bas gereja e. Bagi tim sepak bola. Masuk kita bas tim sepak bola e. Ugalah ningen. Sioper bola ku temanta, reh ia babana bola e, tendangna ku gawangta e, ku gawangna sendiri tendangna, me la pas. Atau sioper bola e, babana si sada la berena man banta, la ka pas. Atau sioper bola e, sip saja ia, kundul ia, la diatena, la pas. Sioper bola e, berekenna ka man imbangta, la pas. Adi bagah, uga nari, me lanai bo banci jadi tim sepak bola kan. Adi bagah, ya dilet. Adi bagah, ya didiskualifikasi. E maka bagin vokasionta ngatakenca, kita sira ras terang. Tapi adi la silakoken si ngena ate Tuhan, bagi sira si seh kal perluna guna pangan, bage pe kam nandangi kerina manusia. Tapi adi sira e lanai masin, lanai banci ibahan masin mulihi, sira e lanai erguna, e maka iambekken jenari idedehi kalak. Jangan sampai kita menjadi orang yang nggak berguna. Kita ngelai erpalasken keleng ate Tuhan, e maka ndai padan Tuhan ngatakenca, kalak si erkeleng ate man teman-temanna asa ndigan pe la lakokenna si la mehuli. Ai maka adi fokus kita muat bagin ngaturken waktunta, sebab lit pendahinta si deban ma bage. Tapi si aturken waktunta muat bagin kita, maka fokusta ngelakoken si mehuli, e dalanta guna melawan pengaruh-pengaruh si la mehuli. Gelah ula kari kita bagi kuan-kuanen i bas perumpaman talenta. Si sada talenta bereken Tuhan la kembangkenna, kai nina Tuhan, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat." Orang yang tidak ambil bagian dalam pelayanan Tuhan, kalak jahat. Atau i bas Ketangkasen 3 ayat 16, "Tapi perbahan kam berngi, suam-suam kuku, melas pe lang, mbergeh pe lang, kuutahken kam bas babahku nari," nina Tuhan. Jangan sampai itu terjadi pada kita. E maka mari perpulungen. Bagi ringring bas kula e, masing-masing kita punya kekuatan, punya talenta. Bagi kapal, si teridah e nahodana. Adi berhasil kapalna, nahoda termurmur. Tapi nggak bisa dipungkiri ahli mesin. Mesin kapal e bas. Ahli mesin itu dia berada di bawah, di dalam kapal. Yang di bawah, ya, mesin itu biasanya di bawah, di dalam kegelapan. Dia memperhatikan mesinnya. Mereka nggak diperhatikan. Mereka nggak diingat. Tapi kalau nggak ada ahli mesin dalam kapal, banci kedap kapal e. E maka mari masing-masing kita muat bagin. Lit mungkin teridah tampil lebe-lebe, tapi man banta si tampil lebe-lebe misalna bagi song leader, organis, bagi serayan Tuhan, labo ka baginta guna pejanjang ukur. Bagi kita si la tampil di balik layar, tim doa, tim ngukuri, ma bage ya, tim konsumsi, tim konsumsi e meling ngenca datna adi la sikap, ma bage, adi sikap banci la inget kalak. Tim multimedia di belakang layar. Adi la pas kenca si inget tim multimedia, adi erdalan mehuli la si inget. Maka perlu tim doa. Mari muat bagin kita. Ras adi enggo kita muat bagin, jangan berpuas hati. Lakukan yang terbaik. Kita satu tim. Ras kerina enda guna kemuliaan Tuhan. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, kita akan memulai program kita. Man bandu anggota jemaat si enggo nulisken apa baginndu, talentandu, i bas lembar si enggo ipeseh, kita akan follow up itu, kita akan tindak lanjuti, ras kami tetap mengundang. Bisa aja kita usulkan tim kai si perlu bas gerejanta. Asal jangan jadi tim perusuh, e la aloken. Kami nggit ate kami jadi tim pendeta, tapi tim perusuh e la. Sebab mutah ateku nina Tuhan, e maka labo teraloken. E maka mari perpulungen guna jadi gegehta, pagi kita ngelakoken lakon persadan si badia. Tandana Dibata ras kita, pengasup kita. Sikapken dirinta, bereken diri guna ngelai Tuhan. Semaka ersinalsal terang Tuhan. Ula sempat kita jadi garam si lanai masin. Ula sempat kita bagi juak-juak si sada talenta. Ula sempat nina Tuhan, "Kuutahken kam perbahan suam-suam kuku." Sung mencingkat, sung lang. Bagi ukur reh, adi la bagi ukur megelut la reh-reh. Ula sempat nina Tuhan, "Kuutahken kam." E kebenen nari ngenca. Dibata si masu-masu kita, termulia gelar Tuhan, ernanam gereja arah kiniersadanta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu. Arah katandu icidahken bahwa ngelai Tuhan e labo sekalak ngenca kami, tapi kerina harus muat bagin, ertutus ate. Ajari kami, Tuhan, gelah ula kami ketadingen. Sebab kami sira ras terang, ula sempat kami sira e lanai masin. Ula sempat kami bagi hamba si ibereken sada talenta la kembangkenna, ikatakenndu kami perkisat ras jahat. Ula sempat nindu, "Kuutahken kam sebab kam suam-suam kuku berngi." Tuhan, sampati kami. Erkuasa kam man kami, gelah kerina ngawani perpulungenndu ersuruh ukurna muat bagin guna kemulian Tuhan. Kami si enggo muat bagin i bas pelayanan tengah gerejandu, ajari kami gelah tetap meteruk ukur ras mempersiapken diri kami alu tetap mehuli ras optimal. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, ernanam gerejaNdu i tengah-tengah doni enda, erkiteken anak-anakNdu kerina mereken dirina jadi serayanNdu. Enda kami ras pertoton kami Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata. Mari sirespon kata Dibata e, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Mari sisikapken ras sipeseh persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari rende kita, i bas Kitab Ende-endenta nomor 62, bait si pemena saja, Min Lalap Kam Inganku Tuhan. Si penangki pertoton persembahen ras syafaat ras kita ertoto. Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen. Nah, i bas Kam nari, Tuhan, ajari gereja persembahen enda menata kelola ras layanken, gelah sentudu ras peraten. Pengasup kami, Tuhan, gelah jadi pancur keleng ateNdu. Bapa, pasu-pasu ngawani perpulungenNdu i belang-belang GBKP enda gelah tetap nggeluh i bas Kam, ras i bas kegeluhen, i bas pengerana perbahanen perukuren kami, banci kami ncidahken kuasa keleng ate Tuhan, ernanam kempak masyarakat si rulo. Kami tetap aktif makeken talenta ntah pe minat pelayanen kami. Alu ipasu-pasu Tuhan, ersinalsal terang kemulian Tuhan. Mari Tuhan pasu-pasu turang senina kami si bas pemulihan. Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, naras kami Bapa Rivel Ginting, ras Pertua Emeritus kami Bapa Sabrina Sembiring. I bas kuasa keleng ate Tuhan si njayam daging kula, perukuren, pertendin, tetap semangat megegeh kekelengen kami enda. Sebab tek Ia Dibata sekawalna. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap Tuhan, keluarga pe tetap megegeh ras erpengendes man bandu saja. Tuhan, mari pasu-pasu rencana lakon persadan si badia nutup pekan kebaktin penatalayanen si enggo lakoken kami 7 wari dekahna i bas kebaktin Minggu wari pepagi. Ajari kami ngawani perpulungenndu, nikapken diri kami, ngaloken roti ras anggur tanda daging ras darah Kristus. Gelah tuhu enda jadi persinget pertenget man kami, maka Kam Dibata kami ras kami kap, si mpengasup kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Pasu-pasu perdalanen kebaktin Minggu wari pepagi, Tuhan. Wari Minggu pepagi, ibenaken kami mulihi erkebaktin secara tatap muka alu dua kali kebaktin, alu dua kali jam kebaktin, jam 7 ras jam 10. Pasu-pasu kerina serayanNdu ras kerina si muat bagin, gelah tuhu banci ersikap kami alu mehuli, memulai lagi ibadah Minggu kami secara tatap muka. Pasu-pasu kemahenNdu serayanNdu Tuhan, subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, tim organis ras singer, tim verifikasi, tim inventaris, koster kami. Bereken kami kesah kiniersadan ngelai Tuhan, kesah ergiah-giah ngelai Tuhan, sada pengenehen kami, sada penggejapen, sepengodak, sepengole. Raduken ngawani perpulungenNdu, si enggo mereken dirina buat bagin i bas pelayan tengah gerejaNdu. Tuhu-tuhu gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng enda banci ernanem bas doni enda. Mari Tuhan pasu-pasu ngawani perpulungenNdu si mengikuti Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi pepituken enda. BereNdu kejuah-juahen kesehaten, keriahen ukur, kemalemen ate. BereNdu kesah kinirsadan i tengah jabu, sada arih sada ukur. Tantangan kegeluhen alaken kami. Tapi adi kami sada arih sada ukur ngasup kami ngalakenca erkiteken Dibata ras kami kap. Pasu-pasu anak-anak i tengah jabu, ajari orang tua jadi orang tua si erkiniteken ras si setia man Tuhan. Semaka anak-anak i tengah jabu nggejapken kuasa keleng ateNdu, Bapa. Dalanina kegeluhen enda alu tetap malang man baNdu, tutus ia bas sekolah ras pendahinna, metenget ia i bas pergaulenna. Terpuji, termulia gelarNdu, Tuhan. Anak-anak kami pe banci jadi rudang-rudang si merim i tengah gereja, masyarakat ras keluarga. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda. Tetap Tuhan terjaga kestabilan ekonomi, politik, sosial, budaya bas bangsa kami. Terlebih Tuhan kerna cuaca si iprediksikan agak sedikit ekstrim. Ajari kami guna ngalakenca, bere kami gegeh kengasupen i bas ngalaken cuaca si ugapa pe, ras kami tetap mejuah-juah ras sehat-sehat i bas pengarak-ngarak Tuhan. Pasu-pasu kami si ngelai Kam Tuhan i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi enda. Ajari kami terus ngelai Tuhan alu dem keriahen ukur, kiniteruken ukur, ras alu dem pengarapen man Tuhan saja. Enda me pertoton persembahen ras syafaat kami Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta ras Dibata. Tutuslah atendu erdahin muat bagin guna kiniulin jelma si nterem. Erpadan kami, Tuhan, tutus muat bagin i bas dahin guna kiniulin geluh kami kerina manusia. Kalak si erkiniteken nggeluh labo guna dirina saja, tapi guna kerinana manusia. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas Kam segelah ernanam kami guna kerina teman kami manusia. Amin. Mari sipepagui perpadanenta, alu rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 185, bait si pemena ras si peempatken. Dibata Bapanta. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah nggeluh i bas kepentaren Dibata, maka ngasup kam ernanam kempak kerina manusia. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan, kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pepituken enda enggo erdalan alu mehuli. Guna si e, sibuat waktuta kentisik, radu ras kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Perpulungen banci kam kundul. Info selanjutna sidengkehken arah BPMR nari. Senina ras turang, sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta berngi enda enggo banci erdalan mehuli. Bujur man Pendeta Asnila si enggo menabur firman, serayan sektor Tesalonika, organis, song leader ras tim multimedia. Senina ras turang, sendah situtup me pekan penatalayanenta bas berngi enda. Sada minggu kita enggo ndengkehken Kata Dibata alu tema si berbeda. Sada minggu kita enggo itatalayanken. Enggo ermantapna kita ndalanken tema sasaran program GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Pagi bengket kita ku bas perjamuan kudus. Selanjutna, sibenaken me perpulungen jabu-jabu ras PA-PA-nta. Ipersingeti kami, pagi jemaat si hadir i gereja jam 7, jemaat sektor Epesus, sektor Jerusalem, ras sektor Kolose, jemaat si hadir jam 10, jemaat sektor Tesalonika, Pilipi, ras sektor Roma. Janah ipersingeti kami maka pagi persembahenta enggo langsung ibereken i gereja. Jadi sada perhatian man banta, gelah ula sempat kari kredit parkirta, e maka hadir ras keluar kita tepat waktu. Jadi bagem kebaktinta i bas berngi enda, terpuji Tuhan i bas kerina dampar geluhta, sehat-sehat kita kerina, selamat beristirahat, ras. Salom.